CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 March ni 10, zanlei suimilam 4 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Miyua palik sakhan in palik pakhat Gangaw peng Battalion 14 sin ah hriamnam hen aa fonh. Magway ramkulh Gangaw peng Miyua palik sakhan in palik pakhat cu hriamnam hen February 15 ah ai fonh tiah Gangaw peng Battalion Number 14 ralbawi chang Myu Tura nih a chim. Peng battalion in a rak lutmi ah palinak palik a si i pali chungah pahnih hi hriamnam hen an i fonh. Laksawng pek ding in battalion nih an tawlrel tiah ralbawi Chang Myu Tura nih cun a chim. Chin ramkulh ah cachim ning hlun in camipuai a phimi 2842 an um. A hnu bik tuah a simi kum 2023 tanghra camipuai ah cachim ning hlun in camipuai phitnak cu Thantlang le Kanpalet dah ti loin a dang ca cheknak peng 33 ah March ni 8 thawk in an tuah i phit ding in a sokmi siangngakchia 3461 chungah 2824 an phi tiah theih a si. Sac nih hramhram in uknak a rak lak hlan kum 2019 lio ahcun Chin ramkulh chung tanghra camipuai a phimi siangngakchia hi 12114 an rak si i tutan kum 2023 tanghra camipuai a phimi nakin a let nga hrawng in an rak tam deuh kha hmuh khawh a si. Cucaah atu bantuk caan set lio ah siangngakchia nih sianginn kai le fimnak cawn a duh ko nain sac kuttang ah sianginn kai ding le fimnak cawn ding a cohlang kho lomi kha hmuh khawh a si. Tualchung kahdohnak ruangah khua ning in an zamtakmi Thantlang le Kanpalet khuapi ahcun minung an tlawm tuk caah an tuah kho lo i Kanpalet peng Cindua tu ahcun cacheknak a um caah tanghra camipuai an tuah khawh tiah theih a si. Kum 2023 tanghra camipuai a awngmi an um lo ahcun cachim ning thar in cawn a si te lai tiah theih a si. Kum 2021, kum 2022 cacawn kum Chin ramkulh ah tanghra camipuai a phimi 2259 an rak um i a awngmi 605 an rak si. Monywa peng Lawaka zung ah a ummi sac ralkap cu PDF nih an doh hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng um Nyaungpin South Lawaka zung ah a ummi sac ralkap cu Chindown Attack Force le ṭangṭi phu nih March ni 8 zing 9:30 hrawng ah hriamngan hriamhme hmang in an doh hna tiah theih a si. Nyaungpin Lawaka zung ah thazaang 30 hrawng in a ummi sac ralkap cu hriamngan hriamhme hmang in an doh hna i sac ralkap 15 hrawng an thi i zung inn zong a rawk mi a um tiah Chindaung Attack Force in Enforce ṭuanvo ngeitu sin ah theih a si. Zung ah a ummi sac ralkap hi thazaang 20 in 30 kar an um. Kan i do lio ah sac ralkap lei bawmtu an rat caah hnu ah kan kir ṭhan tiah Chindaung Attack Force i Enforce lei ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak ruangah a fakmi sac ralkap nih a pawnghrawng khua i khuami pahnih cu an thah hna tiah Chindaung Attack Force sin in theih a si. Cu kahdohnak cu Chindaung Attack Force Battalion 2, Battalion 3, Battalion 4, Special Commando, Monywa The Boys, Monywa Peng Battalion 4, Takhwe 3, Monywa 19 PDF, Monywa Peng Battalion 4, Takhwe 4, Fight Teacher People Defense Force PDF, Monywa Peng Battalion 7, Lightning People Defense Force, Yinmapin Peng Battalion 28, Damasain Tamado, Monywa Peng Battalion 11, PDF South Magway, Spring Def and Yokhain Nginau pawl i fonh in an dohmi hna a si tiah theih a si. Taningtari ah sac ralkap le PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap pahnih an thi. PDF ralkap pakhat a nunnak a liam. Taningtari ramṭhen, Taningtari peng ah March ni 7 zinglei le chun ah sac ralkap gate sakhan cu PDF phu nih drone in an doh hna tiah theih a si. Taningtari peng chungah a ummi Bodikan cheknak gate le Nyaungpingkwin hlei i sac ralkap cheknak gate pahnih cu PDF phu nih drone in bomb an thlak hna i sac ralkap pahnih nak tam an thi kho i hliam a tuarmi zong an um tiah PDF phu i pakhat sin in theih a si. March ni 7 ah sac ralkap cheknak gate pahnih cu drone in bomb kan thlak hna i Nyaungpingkwin cheknak gate i ralkap pahnih an thi. Hnu kan kir lei ah sac ralkap nih hriamngan in a kan kah ruangah PDF kan hawi pakhat a nunnak a liam tiah PDF phu lei pakhat nih a chim. Kahdohnak a dih hnu PDF phu pawl hnu an kir lei sac ralkap nih hriamngan in an kah hna ruangah kum 19 a simi Li Hu a nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralkap nih a ruang um loin NLD party chungtel nu pakhat Phakan ah an tlaih. Kachin ramkulh Phakan ah ai dormi Tansi khuami NLD party chungtel nu pakhat cu sac ralkap nih a ruang um loin an tlaih tiah theih a si. Tansi khuami NLD party chungtel Daw Mama E cu sac ralkap nih Phakan peng Phanping khua ah March ni 6 zan ah an tlaih tiah theih a si. Daw Mama E an tlaihnak kong he pehtlai in dalan nih a dik lo ning in sac ralkap sin ah thawng an pek ruangah a si ko lai tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Daw Mama E kum 40 cu ninga a ro hnu tiang zongah pehtlaih khawh a si ti lo caah a nunnak ca thinphang ngai a si ko tiah Phakan hrambunh dothlennak tuahmi phun hna nih cun an chim. Sac ralkap nih hramhram in uknak an lak thawk in January ninga tiang ah phungning loin an tlaihmi hna hi 2270 an si i 3758 an thlah ṭhan hna. 9812 a tang rihmi chungah Hluttaw palai pariat an i tel lengah NLD party chungtel 1232 an i tel tiah theih a si. A ruang um loin an thahmi hna hi 3346 an si i cu chungah Hluttaw palai pahnih zong an i tel i NLD party chungtel 84 zong an i tel tiah NLD Central Committee nih January 29 lio ah an rak langhter. Ye peng Khantin hleipawng ah ummi sac ralkap sakhan pakhat cu Ye Balu phu nih an lak. Sac ralkap paruk an thi. Mon ramṭhen Ye peng Khantin hleipawng ah a ummi sac ralkap sakhan pakhat cu Ye Balu phu nih tuni March ni 10 zinglei ah an doh hna i sac ralkap paruk an thi tiah Ye Balu phu hruaitu nih a chim. March ni 10 zing sumlam 7 Ye peng Ayu Tawng khua le Songnanta khuakar ah a ummi Khantin hleipawng ah Umun a khuarmi sac ralkap sakhan cu Ye Balu phu nih an lak hnu ah mei an khang tiah theih a si. Mon ramṭhen Ye peng Ayu Tawng le Songnanta khuakar um Khantin hleipawng ah a ummi sac ralkap sakhan cu Ye Balu nih an doh hna i an lak khawh. Zing sumlam 7 bak ah an lak khawh i an sakhan cu mei in kan khangh. Mah ka ummi sac ralkap thazaang hi 15 hrawng an si i kahdohnak ah a thimi hi paruk hrawng lawng kan fim khawh. A dang sac ralkap pawl cu an tlik caah sakhan cu kan lak khawh. Hnu kan kir ding a hlat tuk lengah hriamngan in a kan kah tuk caah hriamnam kan la manh lo tiah Ye Balu hruaitu nih a chim. Pakhoku peng Pongkang khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap kahdoh an ton caah pathum an thi. Magway ramṭhen Pakhoku peng Bungkang khua ah umhmun khuarmi sac ralkap cu mipi ralkap nih an kahdoh hna caah pathum an thi tiah Yazagyo Revolution Group YRG in ṭuanvo ngeitu Ku Ba Nai nih cun a chim. Nizan March ni kua zanlei 15 hrawng ah Pakhoku peng Bungkeng khua umhmun a khuarmi sac ralkap hna cu 60mm, 80mm le 120mm in kah an ton hnu khuachung ah sac ralkap a hun chuakmi kah an ton ṭhan caah pathum an thi tiah theih a si. Minute 20 chung hrawng kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi i pali nih hliam an tuar tiah Yazagyo Revolution Group YRG in ṭuanvo ngeitu Ku Ba Nai nih cun a chim. Hi kahdohnak ah hin Yazagyo Revolution Group YRG, Southern YSO PDF, Daung ralkap, Daung Nyinaung, Daung Twinji, Shwe PDF, Kheng Corporal, Rural Defence Force, PKU Ranger le Rural PKU Underground hna i fonh in an kahdohmi a si tiah theih a si. Monywa peng ah sac ralkap motor rung bomb puahhnawh an ton caah sac ralkap pali an thi. Sagaing ramṭhen Monywa peng ah sac ralkap motor rung cu bomb puahhnawh an ton caah sac ralkap pali an thi tiah Monywa peng Myanmar Rural Dragon Army MRDA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni kua chunnu sumlam 12:30 hrawng ah Monywa in Mandalay lei ah a rak chuakmi sac ralkap motor rung cu Monywa peng Mene khua le Ma-u khuakar ah MRDA Battalion 6 Takhwe Thu nih bomb in an doh hna caah sac ralkap pali an thi tiah theih a si. Security a lami sac ralkap le sac motor rung paruknak cu har ngai in bomb kan puah hnawh hna. Sac ralkap a tlawm bik pali an thi, hliam a tuarmi zong an um tiah Monywa Myanmar Rural Dragon Army MRDA in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.